lomasipala awukaphumi umnyameni. Amanyathelo kunqanda ukuvuzwa kweempompo athathwayo abonakalisa iziphumo ukuzakuthi ngoku umasipala sele evale ukuvuzwa kwamanzi okuqikelekeka kuma-7,704 koko kuboniweyo kungapha kwama-3,000. Esi sixeko besilahlekelwa ngumyinge 29% wamanzi ngenxa yokuvuzwa kwamanzi phambi kokuba siqalise neliphulo. All of them. All of them. I want leaks closed in Nelson Mandela. And if by Friday we haven't done that, I'm telling you, I'm never angry. But I'm suspicious that I may get to that level. We have to date installed just about 1,861 meters, 1861 meters. Okay. And we've still got over 4,000 to go, so it's still work in progress. Isitishi sokuphehla amanzi sakwanobuhle naso sibalulekile ukuhambisa amanzi kwiingingqi zeMpuma nezentshona esixeko. More than a year ago, we started the design and construction of the KwaNobuhle pump station, which is a multi-directional pump station to pump water to the community of KwaNobuhle, because that was identified last year already as one of the critical pump stations that requires water and to prevent the proverbial day zero. Umphathiswa Mchunu ukutyelelo oluntsuku 2 kwesi sixeko kwaye uzokwenza uhlolo kwidama eChurchill nelilona linikezela ngamanzi kulomasipala ombaxa. Ndingulerato Fekisi kwindaba ze SABC eGqeberha.